Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Pissanganassooq uani immikkoortup aappaani Nagdlunguup aaqqitassatik aaqqissaneraat tassa arsamik isertitsiniarnerminni. Assersuinertik ajorivallaarpasinngilaat Nagdlunguakkormiut uku unalu ataasiakkaarpallaalernertik aaqqinniarsarisussaassavaat. Kisianni målimiittartik ikiornerusariaqarpaat, ja, appakaativillutik appakaattut arlaqaaluttorujussuupput. Nagdlunguup assersuinera qiviarutsigu. GSS-ermiunut ajorpallaarnavianngilaq minutsit 30 siulliit quliinnarnik isertitsiffigineqarneq. Taamaappoq. Isak Olsen utaqqilluaannarpoq arsartuassuata tungaanut inisseriarneqarumaarnissaa pillugu. Kaali Fleischer maannakkut Nagdlunguarmiunut qeqqani agguaasuutillugu isersimatinneqarpoq. Lars Ole Lyberth arsaq inissilluaannarlugu sakkortoorujussuanngilaq. Ja. Nagdlunguakkormiut katatikkaluttuinnassanngikkunik arsamik nakkaasoorinninneq tamakkua pinaveersaartittussaassavaat. Ukua arsartuni isersimaqqaartinneqartut Konstantino Pagatori, Anders Kortsen, Knud Clausen Skifte. Taakku anisimaneraat Nagdlunguup qanoq malugitigitigissaneraa atuut takussavarput. Suu. Qanoq pisoqalernera Koda K. Olsenip takullualaavippaa Milan Olsenimut tunniuteriagaq. Ja. Siulliuffigilluartorujussuullugu. Periarfissamik tunniussiniaraanni silataaniittut uku ulorianarnerusariaqarput. Assersuisunik tiguaanerusariaqarput. Ajunngilaq, annilaartaraluaraanni. Aamma qularnanngilaq uku massakkut arsartuusut suli takutitsilluarnerusinnaapput. Lars Møller. Isak Olsen. Pisassaanngivippoq. Ja, aamma una periarfissaq mikigami. Arpaffissaqarpiarnanilu Larsi pissilluarnissaminut. Qanormita GSS maannakkut periarfissarsiussava? Aqqalu Sørensen immikkut paarineqarpoq. Oj! Nå. Ala. Miki akunnattoortoorami. Tunioraannermik ingerlatassaminnik Konstantino Pagatori iliminut ussersorpoq, sunaassavamita. Siorna angutit GSS Nuullu ajugaaniutivikkamik pissanganarnikoorujussuupput, minutsit kingullimininnguit taakku ingerlanerini aatsaat GSS pissartanngornissaanut qulakkeerpaa. Una pissanganarpallaanngilaq. Suu, Inuk Olsen uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Tassa unammersuarnerit ingerlanneqarneranni timersoqatigiit tassami arsartartut kattuffianni siulittaasup oqaloqatigiinnerani eqqartorpaa ilimagisariaqarparput ukiut tulliuttut inersimasut peqataasoqarnerisigut appaallassimasoqalaartarumaartoq. Kisiannili ukua suliniutit aallartittut, meeqqat inuusuttuaqqallu aallutarinerullugit aallartitaq. Ukiualuit qaangiuppata sunniullualerumaartoq neriuutigineqarpoq. Inersimasut pissartanngorniunneranni iligiit suli amerlanerusut peqataasalerneranni kinguneqartartussatut neriuuteqarfigineqarami. Tassa ukiut kingulliit taanna malunnarami arsartukilliartorneq. Immaqa internet matugaanni. Kisianni timersuutit allat aamma sulilluartut timersortartunik tiguaalluartorujussuupput. Futsal taanna avaqqussinnaanngilarput. Kisianni aamma meeqqat inuusuttuaqqallu eqqarsaatigalugit qanoq pisoqalerneqaruna takorlooruminarami, kisianni naatsorsoruminarunarami. Kisianni timersuutit allat eqqarsaatigalugit eqqaaginnarsinnaavoq sisorartartut meeqqanik inuusuttuararpassuarnillu maannakkut sisorartartoqalernikuupput. Meeqqaninngaanniit aallartittumik singusaasoqarnikkut siuarsaagamik maannakkut tassa timersuutit ilaasortaqarnerit tulliattut inissisimalernikuupput. Tassami arsartartut ilaasortaqassusaat sisorartartut qaangernikuugaat. Ja. Tassa nammineq iliuuseqarnermikkut tamanna angunikuugaat. Eqqaamanerlunngikkukku timersuummik aallussisut siorna 1200 sinneqarput sisorartartut eqqarsaatigalugit. Kakkaak. Taavalu assammik arsartartut 800 sinnilaaginnalernikuullugit, siornatigut amerlanerujussuunikuullutik. Kisianni taakku kisitsisit siornarnisaapput allanngorsimariaannaapput. Kisianni taama allanngortoqartiginikuuvoq. Tassa sinerissami sungiusaasut peqatigiiffinnilu ingerlatsisut aalajaatsut, immaqa ilaatigut amigaataasarsimassapput. Team timeout Nagdlunguarmiunit piumasarineqarpoq. Målinik aqqalinnik kinguaramik. Hey, hey, piumaliaritsi! Ammarsinnaanngilara taama imaattuasaassussisajunngikkussi. Qasserunniaritsimi. Qulaat, qulaatigut iluatsinngillat tigoorartipput. Studsini tunisarattaalaarsi illuariarlusi studsinnguit ajunngillat. Kai, suli pulaniarsaraluta, sulissuugut, sanimut. Ingerlaannaq ittarnagu. Pakkiusinnaavunga piumanngippata. Siareeqqavunga pakkimi aamma. Lars, Lars, Lars. Hej. Suu, tassani malunnarami ippassaq soorlu Nagdlunguup Nuummut unamminermini ajugaarusussuseq piumassuserlu pigisaat arlalinnik appaallaqqavoq ullumikkut. Ja. Imaassinnaavoq tassami ippassaq nukippassuit atornikuugaat, Nuuk pinngitsooratik ajugaaffigisariaqaramikku ullumikkut finalimut anngunniassagunik. Suu. Ippassaq tassami ulloq unnuarlu missiliuinnarlugu taamaallaat qasuersaarfissaqarnikuupput, ippassaq GSS-ermiut unammipput isersimaqqaartartut anisimatiinnangajaavillugit. Kisianni paasinaqaaq Milanip uumisunnera. Tassa silataaninngaanniit uloriananngiip GSS-ikkormiut titarnerup killingani isiginnaarujuuginnarput. Måleriartoqarnissaa utaqqiinnarlugu. Sukaallakkaluarpummi Nagdlunguarmiut aamma målinik aqqanilinnik kinguaqqanertik isigiunnaarlugu unammineq nuannersumik kusanartumik aamma ingerlateqqissinnaavaat. Håndboldimik assammik arsarnermik nuannarinninnertik takutillugu. GSS arlalipparujussuarnik nunanut allanut unammisartuniititaqarmat Neriunaq Annassi appakaatereerluni. Ala. Tunniukkami. Eqqarsaatigalugu juunip qaammataani kalaallit VM-imut Anguniukkiartortussaapput. Lars Ole Lyberth. GSS-imi arsartut qasujaassatsikkut inissisimalluarmata neriussaagut juunimi sapaatip akunnera kingulleq Mexicomi illoqarfissuarmi Mexico Citymi assammik arsarnermi nunarsuarmi pissartanngorniunnissamut anguniuttoqalerpat kalaallit angusarissaarumaartut. Anders Kortsen. Kiinamiut eqqortissimasut takanna ussersorpoq. Tassa minutsini marlunni anisitaaneq kinguneqartarami tamakkua Kiinakkut eqquisoornerit. Strafferlutik isertitseriartussanngorput. Anders Kortsen. Aliannaarluni qaangiillualaavikkaluarpoq aasiit. Ja, aamma periarfissaqarluarami. Taakani unammillernissaqartarsinnaavai. Taamaappoq. Lars Møller. Ja, kusanaq. Mumereernermi minutsit qulingiluat ingerlareernerani Nagdlunguup isertitaa siulleq aatsaat pivoq. Assersuissinipput. Pele Lynge. Unammersuarnerni isertitsinerpaanngoriaannaavoq. Inuusuttunnguit taamatut inissitut alutornartarami. Ja, ilumut. Isertitseriallaqqeqaa Pele. Pinnguarniaraangat. Ui, ai. Iluatsingajavikkaluarpoq. Kusanaraluaq. Inissaqarluarnini atorluaraluarami una. Allattukkakka kukkuallaarsimassanngippata arnat unammersuarneranni finalemi Nivi J. Petersen marloraanginnarami. Taavalu arnat bronzennanniunneranni Aala Pipi Knudsen aamma marloraarluni, taamaasillutik marluullutik arnani isertitsinerpaajupput tamarmik 10-eraarlutik. Ajunngilaq, pokali avikkumaarpara. Makitsiuma. Makitsiuma, tannermoorumaarpoq. Inuk. Inuk aamma siuaqqaqigamik. Ja, kisianni aamma inuk pressilaarlugu unioqattaalertarami. Nagdlunguakkormiut aamma tassa taamatut måleriartinniaqattaarsinnaavaa. Ai, aamma, ai. Suersapajuk. Ippassaq aamma tassa finalemi Nagdlunguup angunnerani sunneeqataanerpaarpaanut ilaavoq Suersaq Pum Nathanielsen. Aamma unammissaqattaarnerit siuliini arsarluarnerpaat taanna toqqagaaneq isigereerpaa. GM-erluaqaaq. Assut suli aamma ingerlaannaruni inuusuttunnguuvoq suli 30-liineqanngilaq. Ukiorparujussuup peqataasinnaavoq. Ja, kusanaq. Nagdlunguaq qiimmaallanniassasoq. Milan Olsen, uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Suu, Nagdlunguaq muminnermi minutsit 12 ingerlareernerani aatsaat aappassaa isertitsipput GSS-ermiut arfinileraareersut. Arsaq isikkamik attorneqarmat Nagdlunguaq arsamik aallartinneq Karl Brandt. Aamma isertillugu. Uani unamminermi isertitaasa aappaat. Tassa nuannisarlusi pinnguarlusi håndbolderniaritsi. Nuannaarlusi. Taava aamma isiginnaartut. Tunut nuannersorujussuussaaq isiginnaakkat. Aqqaluk Sørensen nuanniippoq assammi arsarnermi peqataaqqilerami. Taamaappoq. Nunanut allanut unammisartuut eqqarsaatigalugit isumalluutinut ilannguteqqikkamiuk aallartilluarnikuutigaluni inersimasunut ilannguteqqaarami unikaallannersoqqanikuugami. Aamma ajoquteqaqattaarnikuugami, aaqqillunilu ajutooqqillunilu sungernerminik. Taava taamaasilluni uninngammersoriarluni massakkut tassa peqataalluarpoq. Tassa. Miki tunisillaqqeqigami, Miki Hallmann. Erik Frederiksenip uani unamminermi isertitaasa sisamaat. Tassa Aqqalu Sørensenikkut Børnecuppit aallartissutigalugit meeraallutillu Miki Hallmannikkullu iligiittarnikuupput. Suu. Miki. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Tassa ukioq manna qatanngutigiit Miki aamma Nuka baanimi takuallaanngilagut. Constantino Pacatoli. Qanormi aqqussua. Suu, ilaa. Argentinaminngaanniit. Odensemullu, Odense aqqusaariarlugu Ilulissanut, Ilulissaniit Nuummut. Tassa Argentinap qiterpasissortaani peroriartorsimanerarpoq. Ai. Patagonia sukutsitaaniissimanerpoq. Takuuk. Ai, ja. Ala. Nallunnguarmiut silataaniittut tassa bakki ulorianarsileriaramik. Unammilleraangamikkit taamaasilluni periarfissarsisoqartarpoq. Ja. Aamma isertitat tulleriiginnaat tarlaqarmata ingerlaannaq team timeout piumasarivaat. Arriillerujussuarmik forsvar unikkassi. Uninngaannalerassi angribeqattaalaarmik kontranngitsoqattaarpoq. Nammineq una ilissi pisuullusi tempo arriilligassiuk siuartarunnaarmat qeqqani. Ja, taamaammat måleqattaartoq. Ukuunngillat ilissi una. Ila, taamaammat forsvarimi suli aalartuinnassaasi ikioqatigiillusi angribi qasugussut tuniorateqalaarlugu naggataatigut temposkifte sukkatsikkumaarpusi. Ja, fløjbryds arsaanngilluinnarlugu taamaattumik tunuani tassa aqqattassarsinnaapput. Divisionerusumik arsaarsinnaapput. Ja. Tassa akisussaaffik GSS-imut tutsippaa. Imatut. Aamma ilumoorami GSS-ikkut soorlu qasukkalaartut ila assersuinermini. Første G-erimi appartooramik. Suu. Takussuarput iluarsissanersut. Kisianni ajunngilaq, Nagdlunguaq qanilligaluaruni pissanganarseqqilaarniassapput unammisut. Oj, kusanaq. Lars Ole Lyberth. Tassa ila GSS ikioqatigiilluta arsaaramik nikittarput, angalaarput, arsaqarnatik, arsaqarlutik, assersuisut taamaasillutik illuartittarlugit. Aamma Nagdlunguarmiut taamatut arsarsinnaalluarput, sapinngillat. Taava tassa Ja. Livan Olsen atorneruleramikku. Suu, aamma silataaniittut eqiallakkamik. Naveertitarrakkamik. Ja. Milaniminngaanniit. Kakkaak. Uu. Naa. Tuiaja immaqa tappoq. Ikkuteqqippaa. Tassa. Milan Olsen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Aamma utoqqatseriartupallappoq. Assi pisigisatta tungataani, Milan Olsen ingerlaannaq Mika Heilmannimut utoqqatseriartupallappoq. Straffertillu isertitseriassapput. Lars Ole Lyberth. Lars Ole straffillaqqeqigami. Målmandimut uuminarunartorujussuarmik niu akulloqqullu isertippoq. Nuteq aallarterneqalaagallassaaq. Aamma Inussivik 1400 sinnerlugit inoqartoq kiaqigami. Arsartut tamaviaaqisut kiaguttorujussuussagamik. GSS-ip assersuisui sulilluartorujussuupput. Ja. Målit nikiassutaasut qassiunera apeqqutaatinnagu taanna. Ja. Taamatut assersuinermut suliartik. Taama pitsaassuseqartillugu ingerlatiinnavippaat. Straffiusariaqassaaq. Titarneq qaangerlugu Malik Frederiksen tummarsimagami. Inuk Højgaard. Inuk isertinneqarmat. Nuannarineqartaqigami. Aammalu assortuaqalugu. Kuno. Tungaanilu. Paarineqannguarnini. Kuultinnakatattarnerlutik uku. Kisianni aamma sungiusarnerat ila imminnut anguniagassittuartaramik pitsanngoriartinniagassanik. Taamaappoq. Aamma neriussaagut taamatut. Ala. Taamatut imminnut anguniagassittarnerat nunanut allanut unammisartut neriunniartut iluaqutigiumaaraat. Taamaappoq. Asseqarpallaarpoq. Ila VM kalaallinut peqataasoqartoq takoqqikkusukkaluaqigatsigu. Ilumut taamaappoq. Kisianni aamma pingaaruteqartorujussuuvoq tassa, soorlu timersortarfiit matungajalerput aasaanerani matoqqasarput. Aasaanerani timersortarfiit matoqqagaluartut arpanneq, nukkassarneq, ataavartumik ingerlannissaa, taavalu tassa timersortarfiit ammaqqinniariarpata, sungiusariarneq tamaasa takkuttarnissaq pingaaruteqartorujussuuvoq. Taava sapaatip-akunnerani marloriaannaq pingasoriaannaq håndboldertarsinnaagaanni saniatigut tassa arpanneq, qasujaallisarneq, nukkassarneq aalluttuartariaqarpoq pitsaanerup akunganisagaanni. Inuk iserusuilluni iserluavippoq. Inuk aamma qassissaa finalilernerpoq. Aqartilaavissorpoq nuannarineqartarnermik. Tassa pissartanngorniunnerit KNR TV toqqaannartumik aallakaatinneqartussat eqqarsaatigalugu tassa angutit VM-imut Anguniunnissaa taanna tassa aallakaatissallugu pilersaarutaavoq. Aqqaluk Sørensen tallimassai isertitsivoq. Taava qaannat unammersuarnerat juulip qaammataani pisussaq taanna aamma aallakaatinneqartussaavoq. Taavalu taanna pereerpat silami arsaannermi angutit pissartanngorniunnerat Ilulissani pisussaq taanna aamma aallakaatinneqartussatut pilersaarutaavoq. Taakkuupput timersorneq eqqarsaatigalugu qaammatini tulliuttuni KNR TV-mi aallakaatinneqartussatut pilersaarutaasut. Ana. Ala. Aportaasoqarmat GSS arsamik aallartitsissanngorpoq. Taava una unammineq naammassippat akissarsitsineq pisussaavoq. Taassuma naammassinissaata tungaanut tassa naammassinissaata tungaanut malinnaanerput ingerlassaaq. Ukiup iligiivi aammalu taassuma saniatigut ukiulluartut toqqakkat nautigineqarnerat soorunami aamma malinnaaffigissavarput. Takunngitsoorpara uani inuujuk. Milan Olsenip inuujuullu akornanni susoqarnerpoq. Qanoq pisoqarsimanerpoq. Kisianni taamaasioqqunani dommerip pivai sunarpiaq pisimagaluarnerpaa. Ai, Suersaaq. Nallunnguup måliani assiilluaqattaavippoq. Sukkaq nikuipallak, ammooqqipallak. Aap. Tassa soorluuna unammisut tamarmik utaqqiinnapajaaleraat unamminerup naammassinissaa allannguisoqarsinnaajunnaarami. Ja. Unamminerup tamaanga killinnerani. Inuujuk. Målimiittumut asseruminaakkami niaqua qulaatilaarlugu. Ja, neriunniarta, uani unammersuarnermi peqataasut tamarmik angerlarunik aappaagussamut tassa piareersarnertik aallarteriissagaat. Qasujaallisarnikkut, nukkassarnikkut, arsaqatigiinnikkut. Suu aamma inuusuttut ukioqqortunngitsut ukioq manna pissartanngorniunnermi arnani angutinut takusagut. Taakku ingerlalluaannaqquneqaat. Ila. Taanna naatsorsukannereersimallugu Miki Heilmann arsaarsipallappoq. Miki atuaallaqqitaqigami. Tassa inuujuk. Salloqittarujussuarpaa. Sallutoq. Sallunera uani takunngitsoorparput. Aap. Team timeout kingulleq Nagdlunguamiit piumasarineqarpoq. TV, hej. Naggataakasiat. Hej, måli qulit. Angorusunneralugit, måli quliinnarnulluunniit. Anguniarsarilaartigu taanna, anguniagaqarluta. Naammassinissaanut. Naammassillugu kusanartumik. Imerluariartigu, systemi erteqqik. Timeout-qattaarassi pingasuuttaarpat. Massakkut pisuunnarpakka. Taava. Siullermi taakani akiani qasseraanni piilaanilu imaattortarpoq. Piilaani ataasiinnaaqaartarpoq uanga saassussiga. Ikani ataa qassernaqaara. Ataanngua kukkinaaliaannginnari ataanngua. Aamma, naammassitu. Naammaginnarpasippaat inissisimanertik aamma iliuuseqarfigiuminaakkami piffissaq sinneruttaa sivikitsigisoq målillu nikingassuttaa. Siorna angusaminninngaanniit pitsanngoriartitsipput. Ja, Nagdlunguarmiut. Firenngorpoq siorna. Tassa pinngisamik finalip pitsaasumik naammassiniarnissaa Nagdlunguarmiut eqqartuinnarpaat. Konstantin Pagatori appakaatingajaavikkaluarpoq. Assersuisut, assersuilluarnertik attatiinnaavippaat. Ja. Unuk målinik piareersimalluarpoq. Eduard Sermon kingorna isertitsiffigineqarnersoq. Soorlu naamik. Procent qaffasissorujussuuvoq. Marco Geisler maannakkut isersimatinneqarpoq, aamma pissartanngorniunnerit ingerlaneranni takuallaarnikuunngilarput. Ja. Marco aamma uninnganikuunermik, pissartanngorniutilimmata aatsaat assammik arsaqqittalerami piumassuseeruttuupajaaraluarami, qujanavissumillu massakkut aamma aallarteqqippoq. Måli 15-it. Finalemi ajugaalluni taamani. Aap. Aamma ajorpallaarnavianngilaq. David Brandt. Assa, straffe. Tassa qularnanngilaq aamma Nagdlunguakkormiut ila qaammat ataasiinnapajaaq ukuullutik sungiusaqatigiipput, piffissaq sivisunerusimasuuppat aamma naligiinnerusinnaasimassagaluarpoq. Inuk. Målit Nuummiut soorlu oqarluaannarani. Måli matoruloqavai. Joo. GSS-ermiut nuannaartupilussuupput aakakkua bænkimiittui. Karl Frederik Junior Frederiksen, Malik Frederiksenip nukaa maannakkut isertinneqarsimavoq. Ja. Milan Olsen isertitseriallaqqittoqigami aamma uani unamminermi arfineq-marloraarpoq. Nagdlunguami arsartuini isertitsinerpaajulluni. Anaanaata aqarpaluppaa. Tassa Milan Olsen angutaa, Peter Frederik Olsen taki. Ukiut 29 GM-eqataasareerluni arsartutut aammalumi sungiusaasutut ukioq manna aatsaat peqataanngilaq. Kisianni ukioqatimini peqataalluni. Ja. Futsalimi. Futsalimi. Arsaqataalivippoq plus 45. Inuk assingajaavikkaluarpaa aasiit. Annasaq aamma isertitsilaassagaluarpoq. Aap. 40-liinnginnermini. 40-liinnginnermini GM naggataagallarpoq. Qanormita, David Brandt. Ai, kusanaq. David Brandtip uani unamminermi isertitaa siulleq kisianni taassuma saniatigut Milan Olsenip isertitseriarnissaminut periarfissarsissutai tunniussat arlaqaaluttorujussuupput David Brandtip tungaaninngaanniit. GSS-ip arsartui suleqatigiilluarnermikkut una angummassuk arsarluarnerpaamik toqqaanissaq ajornakusooraluarpoq. Ja. Isak Olsen periarfissat ilagilluinnarpaat. Taamaappoq. Konstantin Bakatori. Inulli målimi piareersimalluarpoq. Aamma sakkortunerpaarsuunnginnami una isertikkiarneqartoq. Ai, Piivi ilumut nuanneq taamatut takuuk. Målmand isigillualaariarlugu. Teknikkerik. Minutsi ataasiinnarpoq. 2022-mi Grønlandsbanken Senior GM assimik arsarnermi inersimasut pissartanngorniunneranni unamminerup kingulliup naammassinissaanut. GSS-ikkut 2010-mi pissartanngoqqaaramilli tassa. Massakkut aamma pissartanngoqqilerput. Taamaallutik allanut pissartaqalerumaarpoq. Suu. Piffissaq apeqqutaaginnarpoq. Tassalu unammineq naammassivoq. GSS 33-raarpoq. Nagdlunguaq 20-raarpoq. Aatakkua nuannaartorujussuupput. Ukiut kingulleq pissartanngorniutivinni isiginnaartoqarnikuunngitsoq taamatut periarfissaqarnikuunatik. Ukioq manna isiginnaartunut ulikkaarlutik, illersuisunut ulikkaarlutik. Nuann'. Tassa Inussivik. 1400 sinnerlugit Inussivik isersimasoqarpoq. Taava tassa maannakkut ingerlatiinnaq akissarsitsineq pisussaavoq. Tassa uani pissartani Ane Sofiannguaq GSS arnani anii marluk Malik aamma junior aamma pissartanngorput. Angajoqqaat pilluaqquat. Aap. Pingasut pissartaateqarput. Tassa qatanngutigiit arlaliupput. Najaja Lyberth. Ja, Sofia Marialu. Taavalu aamma Viaja Heilmann. Kiisalu Anja Heilmann. Anja Heilmann. Suu. Mikikkut Nukalu qatanngutigiit. Ja. Taavalu eqqaariikkatit Malikkut Karl Frederik Junior. Taavalu Ane Sofiannguaq. Taava aamma. Narsarluarnerpaaq kinamita. Lars Ole Lyberth. Super Lars, Lars Ole Lyberth. Aap, ajunngivaq. Ja. Arsarluartorujussuuvoq. Taamaappoq. Sungiusarnera taama kingusitsigisukkut, ja, aallartissimasut takusinnaanngivipparput. Takusinnaanngivipparput. Takutitaatigut. Taamaappoq. GSS-ikkormiut pilluaqquagut. Tassa peqatigiiffik imaat siulersuisugissaarpoq, Christian, Rita, ikiortaasartullu tassa tunuani sulilluartorujussuupput. Aamma peqatigiiffiit ingerlalluassagunik aamma taamaattunik siuttoqarnissaq pisariaqarpoq, tassami ikiuuttartunillu. Suu, taava aamma una pikkoriffigamikku akisussaaffiit agguataartarnerat. Ja. Inuit ataasiakkaaginnaat isumalluutiginerat. Taamaappoq. GSS-i passammi arsartartut eqqarsaatigalugit tassa akisussaaffiit agguataarluaqqavaat. Tassa sinerissami timersortartuutisi tapersersorsigit, timersorunnaarnikuugaluarlusiluunniit arlaatigut annikitsuarannguamilluunniit ikiutaasarsinnaagusi ikiuuttaritsi, naasut sikkeralerumaarput taava. Taava tassa unammersuariaaseq ullumikkut atuuttoq tassaavoq uani sapaatip akunnerani pissartanngorniuttoqarpoq. Taava aamma poorskikkunni timersuutini allani sapaatip akunnera missiliorlugu sapaatip akunneranilluunniit sivikinnerulaartumik unammersuartoqarpoq. Aamma timersuutit tulliuttut pissartanngorniussutaajumaartut aamma taakkua sapaatip akunnera missiliuinnarlugu pissartanngorniunnermik ingerlatsisarput. Kulturimut timersornermullu naalakkersuisoqarfik. Taavalu aamma Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiat suleqatigiillutik maani qammataata qeqqani isumasioqatigiissitsilerput. Siunissami pissartanngorniuteriaaseq qanoq ittoruna atorneqarniartoq assamikarsarnermi aammalu immaqa sikkami arsaannermi takussavarput sorliit atorneqarumaarnersut. Final Four atorneqalissanerluni tikeraaqattaalluni unammisarnerit siunissami atorneqaleriartussanerlutik. Tassa kattuffiit, timersortartut kattuffii, naalakkersuisoqarfik kiisalu aamma timersornermi ulluni timersornermik ingerlatsisut siunissami pissartanngorniuteriaatsip qanoq isikkoqarsinnaanera pillugu maani qeqqani isumasioqatigiittussanngorput, taama tassani innersuussat qanoq isikkoqarumaarnersut pissanganarpoq. Imaassinnaavoq ullormiit ullormut allannguisoqassanngitsoq, kisianni siunissami qanoq unammersuariaaseqartoqarumaarnissaa tassani eqqartorneqartussaavoq. Tassa qanorluunniit aalajangiisoqaraluarpat pinngitsoorneqarsinnaanngilaq klubbimi uummarissaasartut nammineq kajumissutsiminnik ikiuuttartut. Uiminnatsineqartussat taakakkua inississulerput. Arnani angutinilu pissartat GSS. Inussivi nuanneq. Suu. Assut. Taava sølvinnattut timersoqatigiiffik Nuumminngaanneersut. Aamma angutini sølvinnattut Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq. Angutini bronzinnapput Aqissiaq Maniitsuminngaanniit nummer 4-nngorlutik, timersoqatigiiffik Nuuk nummer 5-inngorlutik iligiit. Taava arnani GSS pissartanngoriarami Nuuk sølvinnalluni. Taavalu iligiit bronzinnallutik. Taava nummer 4-nngorlutik K33 Qaqortuminngaanneersoq. Pissanganassaaq takussallugu aappaagu K33 qanormita sakkortussuseqarluni. Pissartanngorniunnermi takkutissava. Mia Egede Rasmussen unammisartooqataaleruni aamma iligiinnut sunniuteqanngitsoornavianngilaq. Ja, kisianni taava Aila Bibi uani takutitsilluarnikooqisoq aallartussaavoq. Aap, tassa. Ja. Timersornermi efterskole ornittussaavaa. Timersuutit ilaanni periarfissiisoqartarpoq. Danmarkimi ilinniartuugaluartut pissartanngorniunnermi peqataasinnaanissaat kisianni soorunami tamanna namminneq aalajangerumaarpaat. Kisianni aamma nunatsinni pissartanngorniuteqataanngikkaluarluni Danmarkimi misilittagartusarnermi pissarsiassaq annertussaqaaq. Suu. Qallunaat Nunaanni timersorniarit tassa. Sapaatip-akunneri tamaasa unammisarneq. Boris Møller, akissarsitsinermut aqutsisuusoq taanna naalaaginnarallartigu. Ja. Siukiormanna 2022 Grønlandsbanken Inatsisartut GM-ernerani, Grønlandsbanken Senior GM 2022 maannakkut naammassivarput. Ujaminnattussat nassaarineqarput. Tamassi pilluaritsi. Arnani bronzinnattut Iligiit. Angutini bronzinnattut Aqissiaq. Arnani sølvinnattut NUK. Angutinilu sølvinnattut Nagdlunguaq. Arnanilu pissartanngortut GSS. Tamatuma aamma angutini pissartanngortut GSS. Tamassi peqataasut angusassinnik pilluangaaritsi. GSS-ip aamma kattuffik TAAK qutsaviginiarparput. Aaqqissuussat ukioq manna toqqaramitigut tatigaluta taanna qujassutigissavarput. Taavalu aamma suleqatigiit assigiinngitsut aamma qujaffiginiarpagut. Minnerunngitsumik Grønlandsbanken ukioq manna aamma aningaasaliimmat pissartanngorniunnermut pingaarnertut aningaasaliigami Grønlandsbanken qujanarujussuaq. Kiisalu aamma GSS-imi assammik arsarnermut immikkoortortaqarfimmut tapiisartut aammalu qutsaviginiarpagut. Taamatut aamma ukioq manna aliikkusersuititsisorput Qulutaq qujanarujussuaq akunilliisarassi nuannersunik. Qujanarooq peqataasunut qujatikkumaarpatit. Taamatut aamma ikiuuttut, kajumissutsiminnik ikiuuttut, qujanarujussuaq ikiuukkassi. Taamatut aamma meeqqat Sisimiunut baanekkorperiartussat angajoqqaavi aamma annertoorujussuarmik ikiuummata qujanarujussuaq. Upperneq kingulleq. Taamatut aamma minnerunngitsumik isiginnaartut ulluni arfinilinni nuannersumik misigisaqartikkatsigut qujanarujussuaq. GM 2022 arnat angutillu nuannersumik misigisikkassiit qujanarujussuaq. Taamaalilluta ukioq manna qujanaq tamassinnut maannakkullu kattuffimminngaanniit siulittaasoq Carsten Olsen. Aanaamik Aputsiaq paaseqassaaq. Yes. GM 2022 naammassineqaaq. Qujanarujussuarlu arsartut, peqataasut, sungiusaasut, sungiusaasut ukiortaat. Aammalu aaqqissuisut, aaqqissuisullu ukiortaat. Qujanarujussuaq GM 2022 piviusunngortissinnaagassiuk ilissilu minnerunngitsumik. Isiginnaartorpassuit sinerissamilu TV-kkut malinnaasut qujanarujussuaq peqatigisinnaagatsigut ukioq manna. Uppernerpassuugaluarpugut. Kisianni qujarusuit imaat, piumaffigerusuppassaq arsartut Aammalu sungiusaasut ukiormannalu malinnaasorpassuit. Puiunngisaannagassi aamma ilissi suminngaanneernerlusi. Suminngaanniit aallaaveqarnerlusi. Meeraalluta sungiusaasorisimasarpassuagut. Klubbitsinni uumatitsisimasut. Tassa nammineq kajumissusiatiminnik suliaqarlutik. Ukiormanna maanga killitsissinnaammatigut qujaffiorujussuaqqaaqarpugut. Taamatuttaaq aamma ilissi arsaqataasut neriuppunga siunissami aallartereersimanngikkussi aamma ilissi generation tullissatsinnut tunniussassaqarumaartusi. Taamaalillunga aamma una periarfissaq atorusuppara. Suleqatigisimasaq ukiorpassuarni håndboldimut tunniussaqarsimasut siulersuisuni TAK-mi. Ukiormanna naggataartut. Tassaasut Lina Rand Davidsen taavalu aamma Erni. Qujanarujussuaq ukiorpassuarni qasujaallusi suleqataajuarsimasut håndbold siuarsarfigeqataallugu. GM 2022. Taamaalilluni kattuffimminngaanniit taamatut matusinnaanngorpara. Qujanarujussuaq tamassi. Ja, Aputsiaq Jonathansenimut qujavugut. Massakkut ineriartorneq aqqutigalugu torrattumik agguaassaagut, tassa imaappoq. Maanngaanniit aggeriartugaassaasi soorlu Champions Leaguertartut. Taava ilissi siulliullusi angutit aamma arnat ataatsikkut maanngaannissaasi. Trinngortut pilluaqquagut, bronzennattut, ersattaanniartigit, Iligiit aammalu Aqissiaq. Aammalu assinganik aggissapput sølvinnannikut NÛK arnartai taavalu Nagdlunguaq Ilulissaninngaanniit pilluaqquniarsigit ersattaallugit. Ukioq mannalu 2022 pikkorissorsuit GSS Nuumminngaanneersut arnartai aamma angutitai pilluaqquniarsigit nikuilluta. Pissartat. Tuukkaq, tassa Ujamip aappaa Tuukkaq timersoqatigiiffiup kattuffianinngaanniit aammagooq tuniserusuppoq, uteqqissapput pissartat. Ukioq manna anførerit tunineqassapput. Nunanut allanut sungiusaasoq Anders Friis siullermik tunerusuppai. Iligiinninngaanniit anføreriat aammalu aappaani angutini Aputsiaq Jonathansen TAAK-minngaanniit tuniserusuppoq Aqissiap anførerianut. Aammalu sølvinnattuningaanniit NÛK arnartaa anføreriat, taavalu Nagdlunguami angutitaani anføreriat, aamma tunineqassapput. Ukioq mannalu pissartanngortuni aamma anføreri. Ukiut 12 Aantarialu Najaajalu iligiissimapput. Yes. Maannakkullu ukiup 11-i junioraanneqalerput. Arnaninngaanniit siullermik højre fløj. Lone Maria Lukassen, NÛK-minngaanniit. Højre back. Panu P. Grønvold, Iligiinninngaanniit. Massakkullu venstre fløj. GSS-iminngaanniit Andrea Heilmann. Venstre back, GSS-iminngaanneersoq Aili Pedersen. Qeqqani aqutsisuusoq, GSS-iminngaanniit Najaja Lyberth. Taavalu stregspiller, aamma GSS-iminngaanniit Ivana Holm. Målimiittorlu Iligiinninngaanneersoq Maja Motzfeldt Skovgaard. Angutinilu ukiup 11. Højre fløjiminngaanniit aallartikkutta NÛK-meersoq René E. Petersen. Højre backilu, højre backer. GSS-iminngaanniit Akiba Lennert. Venstre fløj. Aamma GSS-iminngaanneersoq Pele Lynge. Venstre backimut. Nagdlunguameersoq Konstantino Pegatoni. Qeqqani aqutsisuat GSS-iminngaanneersoq Inuup Ostermann Søholm. Streg. Jumanna stregilluarnerpaaq toqqarneqarsimavoq. NÛK-meersoq Carlo Lyberth. Målimiittorlu arsarluaqattaarsimaqisoq Nagdlunguameersoq Suersaq Nathanielsen. Yes. Toqqaaqartussaavoq aamma MVP, taavalu akiuutillammak, akersuutillammak, assersuillammallu. Maannakkullu akiuutillammak arnani Iligiinniit Panu P. Grønvold. Aammalu assersuillammak GM 2022 GSS-iminngaanniit Ali Pedersen. Neriunaatilik K-33-minngaanniit Aala Pipi Knudsen. MVP. Most valuable player. Ukioq manna toqqagaavoq GSS-iminngaanneersoq Ivana Holm. Arsartuni naleqarnerpaaq. Angutini neriunaateqarnerpaamik aallartikkutta. Holdfællesskabininngaanneersoq Pavia Lynge. Akiuutillammak, årets fighter. GSS-inik, Akiba Lena. Ukioq mannalu assersuillammak aamma GSS-iminngaanneerpoq Malik Frederiksen. MVP, tassa arsaq naleqarnerpaaq. Nagdlunguami Milan Olsen. Aammalu pinngitsoorsinnaanngisagut finalemi dommerisut siullermik arnani maangaqqussagut Inok Petersen aamma Erna Johansen. Ja, finaledommerit angutini aamma maangaqqussaagaluarpagut. Yes, oqaluttumut tunniuteqqippara mikrofoni. Aap. Unammersuarnermi sponsoriunerpaasimasut Grønlandsbanken tuniserusupput. Bronzennannikut arnartai anføreriat aallersinnaavoq. Grønlandsbankilu tunisisuuvoq 1000 kroner. Aammalu assinganik Aqissiami anføreriat aallersinnaavoq. Grønlandsbanki tunisisuuvoq. Qujanaqaat. Suliffeqarfiit tunisiumatuneri iluaqutaasaqaat. Sølvinnattut aamma tunineqassapput anføreriat NÛK-minngaanniit taavalu Nagdlunguup anføreriat aggeqquneqarput. Tassanilu sølvinnattut 3000 kroninnapput. 3000 kroner. Issingiassat immuit igaassat atorsinnaasut. Pissartanngortunullu aamma. Pissartanngortut aamma anføreri aggeqquneqarput GSS-iminngaanniit. Grønlandsbankilu pissartanngortunut tunisivoq 5000 kroner. Grønlandsbank qujanaqateqanngilaq. Ja. Taamaalilluta ukioq manna 2022 unammersuarneq tamaanga naammassivoq. Qujaffigerusuppagut ikiuuttut tapersiisut piumassutsiminnillu ikiuuttut suleqataasimasut isiginnaartullu qiimmassaasarnissinnik aamma qujavugut. Ajunnginniarisi, siunissami ajunnginnerpaamik kissaallusi. Takoqqikkumaarpugut. 2022-mi assammik arsarnermi nunatsinni pissartanngorniunneq taamaasilluni naammassivoq marlunngornermiit ullumikkut akissarsitsineq ilanngullugu toqqaannartumik aallakaatitseqattaarluta taamaasillugit naammassivugut. Aaqqissuisut GSS-imeersut aammalu timersoqatigiit assammik arsartartut kattuffiat TAK suleqatigilluarsimagatsigit aamma taakku soorunami qutsaviiguttoorpagut aammalu assammik arsartartut tamaasa angusaannik pilluaqqullugit ukioq manna assammik arsarnermi inersimasut pissartanngorniunneranniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput naammassivarput. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland.